Aleluya. Loq'oneb'il xk'ab'a' li Qaawa' li wank sa' li santil choxaal. Jun sahil ch'oolejil cho'q eere yalaq chi b'ar yookex chi chi wilb'al rik'in li k'anjelob'aal a'in. Nink'e xsahil eech'ool. Qaawa' Dios chi osob'tesinq eere, Qaawa' Dios chi tenq'anq eere. Yooko chi wulak eerik'in rik'in li k'anjelob'aal a'in. B'antiox re li Dios naq kama'in nokoxra. Li Dios nokoxra, li Dios chaab'il qik'in. K'a'ut b'an naq naxk'e li qosob'tesinkil? Ut b'ar wan li qosob'tesinkil naxk'e li Qaawa'? A'an naq wan laa yu'am, wan lin yu'am. A'an naq yookin xyalb'al xsahil li wank sa' ruchich'och' anaqwan, yookin chi musiq'ak. Jo'kan ajwi' laa'at yo'yookat b'an li Qaawa'. Wank xsahil aach'ool b'an li Qaawa'. Qaawa' Dios k'ehok laayu'am. Li Qaawa' Dios yoo xk'eeb'al aayu'am sa' li hoonal anaqwan. Mas chaab'il li Qaawa' qik'in. Jo'kan naq tento taqak'e xloq'al li Qaawa' b'an naq a'in naraj naq tqak'e xloq'al li Qaawa' Dios jo' ajwi' li raatin. A'an li Dios naraj naq yooqo chi ab'ink rik'in li raatin naxk'e qe, li raatin naqab'i. Rajlal kutan yoo chi qatenq'ankil, rajlal kutan yoo chi qaatinankil, a'b'anan wan naq ink'a' naqaj rab'inkil li Qaawa'. Jo'kan naq aajel ru naq taawab'i li raatin li Dios, aajel ru naq Tatab'inq chiru li Dios k'a'ru li naraj. K'a'ru li naraj qik'in li Dios, k'a'ru naraj aawik'in naq too'ab'inq chiru li Dios. Tqab'aanu jo' li naraj li Qaawa'. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Dios. Anaqwan naq yooko chi wulak sa' xraqik li kutan, Maawa' li ruuchich'och'. Eb' li qas qiitz'in li neke'tzolok chirix li ruuchich'och' li neke'xnaw chixjunil li mase' xna'leb' laj científico neke'xye. A'an yookeb' xyeeb'al naq oso'k li oso'k re li ruuchich'och', ab'anan ink'a' moko jo'kan ta naxye li Santil Hu. Li Qaawa' Jesukriist kixye naq kik'ulunk arin, Mexxuwak chan. Xb'aan naq tento taak'ulmanq chixjunil li b'ar wan li taak'ulmanq sa' ruuchich'och'. A'an naq taawanq li hiik, taawanq chixjunil, mexxuwak b'an naq moko xraqik ta li ruuchich'och'. Toj maji' chan li Qaawa'. Según li Santil Hu naxye naq li ruuchich'och' toj taawanq jun mil chihab' chik chirix naq tixk'am lix Iglees li Qaawa'. Jo'kan naxye li raatin li Qaawa'. Jo'kan naq li ruuchich'och' anaqwan yookex xk'eeb'al reetal. Naxye ajwi' li raatin li Qaawa' naq li ruuchich'och' taa'eek'anq chan kama' junaq laj kalajenaq. Yooko xk'eb'al reetal naq li ruuchich'och' yo chi eek'ank, yalaq k'aru nak'ulman, li hiik, li kamk, li we'ej, li yajel, li pleetik. Naab'al, naab'al, naab'al li k'aru yo chi k'ulmank. Kixye li Qaawa' naq tento taak'ulmanq chixjunil a'an. Ab'an mexxuwak chan. Maji' xhoonalil naq taa'oso'q li ruuchich'och', toj taawanq li ruuchich'och'. Jo'kan naq chirix naq taaxik li Iglesia, jun mil chihab' chik taawanq, a'an li milenio neke'xye. Aran tixto' chaq xjosq'il li Qaawa' rik'ineb' li te'kanaaq. Wi ink'a' tinyal inq'e xsik'b'al li b'arwan naxye li Qaawa', tinkanaaq. Wi ink'a' taayal aaq'e chi xsik'b'al li b'arwan naxye li Yos, tatkanaaq. Toq'ob'aqeb' ru li te'kanaaq. Ab'anan anaqwan, xhoonalil naq taqasik' li Qaawa' Dios. Xhoonalil naq tqapaab' li evangelio, xhoonalil naq tqaye resil li kolb'a-ib'. A'an a'in wan sa' li qab'een. Laa'o laj paab'anel, wi laa'at xapaab' li Qaawa', K'aru naxpatz' qe li Qaawa' naq tento taqaye resil li Qaawa'? Kixye, Laa'ex li xsaqen li ruuchich'och'. Li ruuchich'och' a'aneb' li maji' neke'xpaab' li Qaawa'. A'aneb' li wankeb' chaq sa' li maak. Ut laa'o tento naq tookutano'q rik'ineb' li qas qiitz'in a'an re naq te'xyot' xch'ool re naq te'xpaab' li Qaawa'. Ab'anan wi junaqaq juneetaqo rik'ineb', maajun wa te'xpaab' li Qaawa' k'a'ut b'an naq tooril naq maawa'o ajwi' laj paab'anel. Jo'kan naq qak'amaq li saqen a'in. B'ar taak'am? Sa' li b'ar wi' wankat, sa' li b'ar wi' nakatume', yalaq chi b'ar, tento naq taak'am li paab'aal, li raatin li Dios. A'an kixye li Qaawa'. Jo'kan naq tento naq tqaye li esilal. A'an wank sa' li qab'een re naq te'paab'anq li qas qiitz'in, re naq te'xyot' xch'ool, re naq te'xkawresi rib' rik'in chixjunil li k'a'ru nanach'ok chaq arin sa' xb'een li ruchich'och'. Aajel ru naq laa'at taanaw. Maare maji' nakawab'i, a'b'an anaqwan yookat chirab'inkil k'a'ru raatin li Qaawa', k'a'ru li paab'aal, k'a'ru uxtraj, k'a'ru tinb'aanu. Pues a'an a'in li tqab'aanu. Yo'qeb', qapaab'aq li Qaawa'. Ab'anan mare taaye, Laa'in aj paab'anel. Laa'in ajwi' aj paab'anel, ab'anan yooko xyalb'al qaq'e. Qak'ehaq qach'ool toj reetal naq taak'ulunq li Qaawa' chi xsik'b'al li tiikilal. A'an a'in li yooko chi xkawresinkil sa' li qayu'am. Wi maak'a' qesantilal, maajun wa te'ril ru li Qaawa'. Chan li raatin li Dios. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Qaawa' Dios chitenq'anq eere chiru li hoonal anaqwan. Eh, wi laa'at xawab'i, ab'anan eh, naru taajek', naru taataqla rik'in jalan chik re naq trab'i raatin li Qaawa' wi yookat xb'aanunkil. Eh, yookat ajwi' chi k'anjelak chiru li Qaawa', yookat ajwi' xb'aanunkil li b'arwan naraj ajwi' li Dios. A'in naraj chixjunil, naq chixjunil too'okenq re naq taaxik li raatin li Qaawa'. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa' Dios, Qaawa' Dios chi osob'tesinq eere.